Эдэр ыччат күнүн чэрчитинэн Амма ыччата мустан араас конкурстары, акциялары тэрийдэ. Ыччаттар үлэни уонна сынньалаҥы тэҥҥэ дьүөрэлээн күннэрин туһалаахтык атаардылар. Сиһилии Мария Иванова сюжетыгар көрүн. Үлэни кытта сынньалаҥы дьүөрэлээн эдэрдии эрчимнээх күрэхтэһии түһүлгэлэрэ тэрилиннилэр. Ол курдук ыччаттар хамаандаларга арахсан волейболга күрэхтэстилэр. Маны таһынан эдэр специалистар ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит дьоҥҥо көмөлөһөн акция тэрийэн ыыттылар. Сырдаттан Дружба залыгар сылдьаммыт, онно спортивнай мероприятие буолла. Үс команда хайатыбыт. Ону биэстии киһи волейбол буолла. Оны психологический тренинг ыыттылар психологтар. Күнү түмүктээн ыччаттар араас конкурстары тэрийэн күрэхтэстилэр. Итиэннэ ыччат проблемалара уонна ону быһаарыы суоллара диэн нэһилиэк специалистара кыттыылаах дьүүллэһии буолан ааста. Ыччаты хайдах түмэргэ диэн саҥа идеялар киирдилэр. То есть мониторинг өлбөхтүк ытыахха эбит диэн, шефство өлбөх күрэхтэһиилэри ытыахха диэн, онтон иде биир тылга кэллибит бары. Маннык тэрээһиннэргэ эдэр специалистар бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса билсэн доҕордоһуу сыһыаны олохтууллар. Үөрэҕин бүтэрэн Амматааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар үлэлии кэлбит эдэр специалист Лена Сивцева санаатын маннык үллэһиннэ. Бу түмсүүгэ бастакыбын кэллим, так как быйыл саҥа үлэ кэлбитим, наһаа үөрдүм. Сарсыардаттан спортивные игры, психологические тренинги ыытылыннылар. Бары бэйэбитин көрсүһэн, билсиһэн. Кэпсэтии түмүк чааһыгар специалистар ый аайы ыччат сынньалаҥын, быраабы кэһиигэ профилактика үлэлэрин ыытарга, үлэтэ суох ыччакка былааннаах үлэни ыытарга, онтон да атын кыһалҕалаах боппуруостарга тохтоон бэйэ санааларын үллэһиннилэр. Мария Иванова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.